Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Banyarap ia ke sorkar jela nak benta ban pentrikam hak babai ia ke lut kesep kumakan ia ke por baka sorkar kadang ha banyak kon persya ia ke jing sapriang uknyang jingpang coronavirus hak ia ke jela. Kahima khairem hapo ke jelam jung siem kani kahima upaim Dr. Balajit Singh siem ringkat ke jing senran lang da chairman jung kikle no sensar ke bri nyutrem uba John F Karshieng hak santrek mentabna jembang arajar arpo kilalit no senyang de kapisa ke basilak tingka seka Chief Minister's Relief Fund hak ba kila IT hak kti jung menteri rang ba kajela u Konrad Kongkal Sangma hak office rekam jung u Hamin Secretariat Shillong. Upaim Balajit Singh siem habakren bat ke Batisi TV hadin baladap IT kini kapisa ha menteri rang ba kajela ulai tu ba kahima kala sai kini kapisa na ke reserve fund bat kamdai satya ka balalom na kira kishnong ni kihima man kapor na kapor hateng-hateng yo jarak suka menuduk masuk sain ke kamian yo kakot ke lekawan kai pateng ke sain jadi kampram jadi baro kamtam jongi ku sejar hima musar senang musarat binginnya no senyang lah kalau ka apil ke belakang ka maka sini tu pergi ke men maka ni kecingnya kenduk jengi mentan ke ba sini tu ke men ula ai kata kecing yero ya barok ni memangnya senyap lah lerap sipun ya nak antara tindakan jak serta ba sipun jelut tindakan kecing pendep cuti kecing pendiam ya sungsuk sungskan kalau kau siap dengan kecing semar di beipan kemudian norak di mana baru di kerantan bisa sebar kemudian pelak ini nak poi yang sebar pan ni sim ba kecingnya keren tu sim ni satu dan sipun kam dan ketimo kelak dan pendep ikam ini kerana dah kecing sebab ba kejelah berbaik kenapa kita selesai kalau lagi nak kecing akibat kita beristik bagi orang dia ham stop maka mui apa no ini pada kejelah yang kedua ini don kita kikis dan ban long kecing piang yang bukan balak long kecing sih ini yang ngek penyakit stadium ketim tu ba don di dokter polis di polis department kita berok dengan bertantu mungkin corona virus semua kena izin sengaja izin suku ini baru.